Mga tugang minalaog kitang wanyan sa zaro sa mga pinakaimportante kung bako man ang pinakaimportanteng panahon kan liturya kan sa tong simbahan. Igo po kita ning duwang dakulang kapiestahan na sinisilibrar sa laog kan liturya. Ini po ang Pasko kan pagkamundag, asin ang Pasko kan pagkabuhay liwat. Ang Pasko kan pagkamundag nin sa tong kagurangnan na si Jesucristo, sa tuya po ining sinisilibrar pag-abot kan Christmas season. Asin ang Pasko kan pagkabuhay niya liwat, iyo man po inian sa tong sinisilibrar pag-abot kan Semana Santa. Ngunyan ini pong duwang dakulang kapiestahan na ini, inaantisipar nin panahon ang pagdatong kan sa tong kagurangnan bilang taong arog sa to, inaantisiparan ini kan panahon nin Adbiento. Asin ini man pong ikaduang kapistahan kan pagkabuhay liwat din sa tong kagurangnan, halis sa iyang pagsakit asin pagkagadan, siyempre, inaantisiparan man po ini kan panahon kan Kwaresma, na iyo po ang sa tuyang linalaogan mo niyan. Gusto ko lang pong mabanggit na ini po dakulang bagay na pagbabago na nangyari sa pagreforma kan sa tuyang liturya na nangyari kan sa ikaduang Konsilyo Vaticano kan mga 1960s, 1965 po nagtapos ini. Ninhulita sa paagi kay ni mga tugang naging mas makahulugan, mas nakapagpartisipar ang tao sa liturya kan simbahan. Ito po sa indong medyo may edad-edad na, magigirumduman nindo na dati kadto ang misa ang padi na katalikod sa tao, nakahampang sa altar, nasin itong altar na itong altar talagang nasa lanob. Ikadwa, ang lingwahe po kay ito Latin, kaya kadaklan na tao, di man nakasabot. Ikatulo, ang pagsilibrar po kan misa kay ito, garong pribadong gawi, dahil para mintras na may mga panahon na nagsisimba man ng mga tao sa pangapudan o pag-agyat kan padi, pero may mga sitwasyon kayo na nagmimisan padi pero nagnunubinan, di ba? Nagsasanto rosaryo. Pwede kang magibunin maski ano, basta pag-abot niya kan bayaw, matunong ka, tamahiling mo naman, pigtataas kan padi sa ostya. Pero, iyo po yun ang sitwasyon kayo. Dahil kan pagbabago na nangyari kan ikaduang Konsilyo Vaticano o Second Vatican Council, nagkaigwa po ning reforma ang liturya. Nag-atubang ang padi sa tao, ang tao naging mas partisipante sa liturya, ang lingwahe na sabutan kan tao. Kaya nakakasimbag na po sinda siring sa maninigo. Iyo po ini ang magayuno na bunga kay itong pagbabago ito, kay itong reformang ito. Asin orog sa gabos, naging makahulugan ang pagsilibrar ta kan mga panahon na itinatao sa to sa liturya kan simbahan. Kaya nga ni po ngunyan, minalaog kita sa panahon kan Kwaresma, lugod po, pakinabangan ta ini siring sa maninigo. Bako lang po na itong Kwaresma na palan, kuminsan nga ni po, basta sa to, napapasipara na, inaantisiparan ta lang na mag-abot itong Semana Santa. Garong iyo lang ito ang panahon kan Kwaresma. Bako po, igwaning 40 dias na itinataw sa to ang inang simbahan, tanganing makapreparar kita siring sa maninigo, asin tunay niya itong ma-apresyar kung ano ang sinisilibrar ta sa Semana Santa. Ikadwa mga tugang, ang kahulugang kay ni pong 40 dias na ini, tangani na bako lang po itong external na ekspresyon ang sa tuyang gibuhon pag-abot kay ining panahon kan Kwaresma. Aram tama po padagos na ining panahon na niya o nadigdian ayuno asin abstinensya na pinunan niya to kan Miyerkules de Ceniza, itong pagkuros kan nakaaging Miyerkules. Ini pong panahon na ini mga tugang, bako lang panahon na ipahiling taan sa tuyang external na gawi. Ang pagkaunin karne, ang pagtalikod sa mga kapritso niya to sa buhay. Magayon po ini mga tugang, pero sagkod na dayta ini nahihiling sa satuyang pagbaklay, tanganing urog na masabutan niya to, ang misteryo na sa tong sisilibraron pag-abot kan Semana Santa, itong inaapod na misteryo Pascual. Ang pagsakit, ang pagkagada ni Jesus sa krus, asin ang sa iyang pagkabuhay liwat. Girumdumunta po yan. Pati ang sa iyang pagkabuhay liwat, ang sinisilibrar niya to sa Semana Santa. Kaya lugod, gamiton ta po ining panahon na ini mga tugang na maging tunay na makahulugan, asin makaparopakinabang para sa sato ining panahon kan Kwaresma, asin kun siring ang pagsilibrar niya to kan pagkabuhay liwatin sa tong kagurangnan hali sa kagadanan na sa iyang inako
para sa satong kaligtasan, para sa kapatawaran sa tong mga kasaalan, tunay niya itong maapresyar asin mahiling man. Mga hapot sa paghurup-hurup. Kadakol na magagayo na reforms o pagbabago na nangyari kanikaduwang Konsilyar Vatikano manungod sa liturhiya kan simbahan. Sa paagi kan mga ini, papaano niya to matatawan nin magkakanigong importansya ang panlaog na preparasyon sa satuyang pagbaklay ngunya na Kwaresma. Mga tugang, ini pong panahon kan Kwaresma, pinupunan po ini sa kataon-taon, igwa ininin ginigibong surat an sa tuyang Santo Papa. Igwa po siya ning Lenten message na inaapod. At tangani po na matabangan kita sa paghurup-hurup, sa paggibo, kan mga angay na dapat nagibuhon, tangani na mas masabutan niya to, ang kahulugan ka ini, tinatabangan kita kan sa tong Santo Papa sa paagi kay ni pong surat na hali sa siya, iniimbitaran kita na paghurup-hurup na maray sa panahon na ini. Asin mo niyan pong taon, 2022, ang ginamit po dati pirmi po yan ginagamit din sa tong Santo Papa ang skriptura. Tangani po na iyon pinakabasihan kan sa iyang paghurup-hurup. Ang ginamit niya pong skriptura ngunya na taon, hali po sa surat ni San Pablo sa mga taga-Galacia, Kapitulo 6, versikulo 9 asin 10. Ano pa ang sinasabi duman ni San Pablo sa mga taga-Galacia? Ang sabi niya po, dai kita mapagal sa paggibo nin karahayan, huli ta kung dai kita magmaluya, maabot ang panahon na maani kita. Kaya sa lambang oportunidad na itaw sa to, magibo kita nin marhay sa gabos. Mga tugang, sa tataramo na ininin sa tong ni San Pablo sa mga taga-Galacia, ginuguno inini kantutuyan Santo Papa, tangani na tabangan kitang mapaghurup-hurupan ining panahon na ini kan Adbiento. Sabi niya digdi, ginamit ni San Pablo ang imahe nin pagtanom, ang pagsabwag, asin ang pag-ani, sarong imahe na paboritong gayo nin sa tong kagurangnan ni Jesucristo. Magigirumduman po nindo, nakadakol siyang mga parabola manungod sa pagtanom, asin pag-ani. Ang pagsabwag kining mga banhi na yaon sa dalan, itong mga pagtanom na igwang kay ribanan ng mga awot, araw kayan. So, sa paagi kay ni man ni San Pablo, sa imahe na ini ni San Pablo, sabi kan Santo Papa, gamiton tamang po ini sa panahon ini kan Kwaresma. Ano ang isinasabwag niya to? Ano ang tinatanom niya to sa panahon na ini? Inot sa gabos mga tugang, ang mga bagay ng karahayan na tradisyonal na niya to nganing ginigibo, ang paggibo nin maray sa kapwa, ang pagtalikod sa maraot, mga gawi po ininin pagtanom, ang pagtaunin panahon, mas dakol na panahon sa pagpamibi asin paghurup-hurup. Kaya nga ni po nguyang bagang panahon na ini, iniimbitaran kita na magsantos ehersisyos, itong retreat, annual retreat. Ani ba sa tuya, minahali, tangani na makapaghurup-hurup, igwanin panahon na tinatawantan sa tong sadiri na mahali kita sa satong trabaho, masilensyo kita, madumang kita sa sarong monasteryo o kung saan man na retreat house, tanganing makapaghurup-hurup. Ta importanteng maray, ining mga bagay na ini. Ini po yan mga sinasabi kan Santo Pampang pagtanom, ang tangani na maging marhay ang sa tuyang aanihon. Ginamit niya pangani ang tataramo ni San Pablo sa mga surat niya pa saan ang nagtatanong niya diit man ang aanihon. Ang nagtatanong yung dakol, siyempre dakol man ang aanihon. Kunyan mga tugang, sabi po ni San Pablo, tangani na mas maging konkreto ining panahon na ininin pagtanom asin pag-ani. Ang sabi niya po digdi sa Lenten message niyang ini, of course, pig-translate ko na po sa Bicol, sabi niya, ang Kwaresma, panahon para hanapon, dai pagdulagan o iwasan ang mga dukha na nasa katikapuhan o nasa kahurasaan. Tawanin panahon, dai pagpasiparahon, ang mga nagahanap nin mga talingang andam na magdangog,
asin mga nguso, kung sain maluwas ang mga tataramon na magraranga hulikan sa indang mga problema. Ang kwaresma panahon, tanganing bisitahon, dai paglingawan o pabayaan ang mga nagmumundo o nagmamaot nintabang huli nawawaaranin paglaom. Ini mga tugangan, sinasabi niyang pagtanom na magmangno kita, kadakol ng mga tao sa palibot niya, tuurog ng gayo sa panahon na ininin pandemya, ang labi-labi asin makuring pagtios din sa tong mga tugang, ang kawaaranin oportunidad na magtrabaho, kadakol sa mga tugang niya to ang nasa kahurasaan. Asin sabi niya, ang pagtanom, iyo ang pagtaunin panahon para sa mga tugang niya tong ini. Manlain-lain mga tugangan sa tong sitwasyon, totoo. May kaya, may dai. Igwanin mga may inadalan asin nakakasabot, kan mga sitwasyon nin pangangaipo, igwamanin mga taong simple lang, alagad may puso na bukas sa kapwa. Ano man ang kakayahan ta mga tugang, gabus kita may kakayahan na magtanom. Puso ngunyan mga tugang ang panahonin mga plantito asin mga plantita na hilingtaan karahayan nin pagtanom, ninhulita na hilingtaan bunga kan mga espersong ini. Ngunyan, iniimbitaran kita sa espiritual na paagi na magtanom. Tangani na maging mabunga, asin magayon, ang sa tuyang aanihon. Aram po nindo mga tugang kay itong panahon, ang mga tao, pag-abot kan kwaresma, araw daw nagsisirimba. Aram ninda na importanteng gayo ining panahon na ini. Totoo, kan panahon man ito, makuring gayo ang pag-utob kay ining mga pagbawal. Kadakol kay itong day pwedeng gibuhon. Kadakol kay ito ang paglikay, tangani ang mga kinabano na bagay, day maka-impluensya, kundi maka-focus ang mga tao sa espiritual na paglakaw, tangani na makisumaro duman sa sakripisyong gigibuhon kan sa tong kagurangnan. Iyo mo po ini nahagad sa sato mga tugang kan sa tuyang Santo Papa ngunya na panahon. As in of course, ini man inahagad sa sato kan sa tuyang kagurangnan. Ngunyan, paano po niya ito ini matatauan nin konkretong kahulugan sa panahon na ini nin Kwaresma? Mga hapot sa paghurup-hurup. Base sa lingwahe nin pagtanom, sinabi kan sa tuyang Santo Papa na ang Kwaresma panahon para hanapon, tawan panahon, ang mga tawong nangangaipo, nagmumundo, asin nagmamauot din tabang. Paano daw kita matanom nin paglaom sa mga tawo na nagkakaipo kaini? Ano daw ang mga konkretong paagi tanganing may pamati sa inda na sinda may kadamay? Traditionally po, igwaning tulong bagay na hinahagad sa sato sa konkretong paggibo na kay iniyong garong ehersisyo espiritual ini sa tuyang pagtanom. Tulong bagay po ang sa tuyang itatanom sa mga aldaw na ini. Natatawan taning espesyal na doon. Inot ang pagpamibi. Kita gabos siguro paguna ko man po nagpapamibi kita, pero mas urog mo niyan sa panahon na ini. Ninulita, bako lang po na dakulaon na maray na grasyang itinatao sa to kan sa tong kagurangnan sa panahon na ini na mabunga nga ni po sa mamuraway na pagkabuhay liwat ni Jesus hali sa mga gadan ulikan sa iyang pagkagadan sa krus. Kundi uli po ta ining mga aldaw na ini mahihiling niya to kung paano dinara si Jesus precisamente sa krus. Ano ang naging mga kadipisilanin sa iyang ministeryo? Paano siya inako kan tao, asin isinikwal kan iba? Ano ining nangyari na siya para mintras na nagpamidbid na sarong marhay na para tukdo, nagtauning kaumayan sa mga nagihilang, alagad uminabot ang panahon na siya mismo isisikwal, kukundinaron sa kagadanan. Ini mga tugang magabat na misteryo ini,
Kaya kaipuhan ang pagpamibi sa atubang kan mga misteryong ini. Pero siyempre, ang pagpamibi mga tugang sarong pagmidbid na kaipuhan ta ang Diyos. Takunda siya, di maning mangyayari sa satong buhay. Aram to po yung padagos. Kaya lang, huli ka ini yung presenting panahon na nadadag kakitanin kadakol naman lain-lain na atraksyon kan kinaban. Nalilingawan ta ang halaganin pagpamibi. Na rani kita sa mahal na Diyos kung talagang tika po na kitang maray. Kung nasa emergency na kita, kung naghihingang danaan sa to, sarong mahal sa buhay, kung daing-daing na talaga kita, alagad ang pagpamibi mga tugang kapahayaganin sa tong relasyon sa mahal na Diyos. Garo po iyan mga tugang paghangos. Ang pagpamibi, garo man sa napaghangos. Di kita pwedeng dai maghangos, tamagagadan kita. Dai man kita pwedeng dai magpamibi, tamagagadan kita. Mawawara ang Diyos sa satong buhay, kung nuarin mamangnuhan ta na dai na siya, maski anong birik, anong satong paghinguwa, data na madalagong ang tingog niya, ta data pinatuod ang satong sadiri na maghimate kan sa iyang tataramon. Kung siri mga tugang, ang pagpamibi, bako lang po itong nagpaparataram kita kung ano, nagpaparabasa kita ng banay na eskriptura, ang pagpamibi mga tugang paghimate kan gustong sabihon ng Diyos sa satuya. Kung ano ang mensahe na ipinapaabot niya sa sato, asin kung paano niya ito maiinterpretar, ang arual daw na mga pangyayari sa satuyang buhay. Diyan po sa pagpamibi, nasasabutan ta na ang mahal na Diyos mananggad, uya sa tao niya to. Kaibanan tang nagbabaklay, maski nasa kadikluman kita. Nagtatabang sa satong mga kadipisilan asin kahurasaan, asin nagtataunin kahulugan, maski puro sa nasakripisyo ang satong nahihiling sa satong mga buhay. Siyempre, yaon po dyan itong sa iyang panggana na siya lang ang makakatao talaga. Ang ikaduang hinahagad po sa sato mga tugang, iyo po ang pagtalikod sa maraot. Paagi ka ining simbolo asin gawin in pag-ayuno o asin pati na kan abstinensya, tinutukdo ang kita mga tugang kay ini mga gawin in sakripisyo in pagpagadan sa sadiri. Tangani na di kita madagka, di kita madara kan luho kan kinaban. Itong mga padagka kan demonyo na ang kapritso nagbabahog lang kan sa itong mga sadiri, ang mga karahayan na yaon dyan, material na bagay na sa paguna niya to iyo ang magtataunin kaugmahan sa satong mga buhay. Sa paagi kan pagtelikod sa mga basic needs niya to, arog kan pagkaon, ining mga bagay na importanteng marisa sa tuorog na ining mga gadgets na mo niyan, ang cellphone, ang satuyang mga laptop asin computers, na kung saan haros ang buhay ta, magmatang pagmatata, kaputanaan sa tong cellphone, makaturog kita, kaput-kaput pa ini. Iyon na ini mga tugang nagpapahiro kan sa tong buhay. Kaya, anong nangyayari ka ini? Nagtitiwala kita sa pigsasabi asin nakukuat ang mga values sa mga gadgets na ini. Nagtitiwala kita sa mga material na bagay na itinatao kan kwarta, kan kapangyarihan, kan laman o sex. Sa pagtalikod da mga tugang sa mga bagay na ini, pigtutukdoan tang magdisiplina kan sa tong mga sadiri, tanganing mabuksan ang mga sadiri tang ini sa tunay na regalong itinatao kan Diyos sa sato. Ini po ang katanosan, ini ang karahayan, ini ang kabanalan asin kabinian, ini po ang buhay asin pagkamuot na siya lang ang makakatao. Dainung ka ini pwedeng itaw kan kinaban, maski ano pang pagtintar ka ini sa sato, dai ini maitatao kan kinaban. Pero dai ita ini pwedeng mahiling o magibo, sagud na dai kita binabutas. Sagud na dai ita bibayaan ining mga bagay na nagtataunin luho sa sato. Kaya po, sa pagikan fasting, kan abstinensya, ini po mga pag-ayunong ini, kan mga bagay na kinabanon, nagtutukdo sa satong disiplinahon tan sa tong mga sadiri. Ito po sa sendong mga nag-e-exercise, itong mga igwaning mga weightlifting activities sa mga araw kanan. Aram po nindo, nakatanganing maging magayunan sa tuyang lawas, importante po na magtalikod kita sa mga kadakol na mga bagay na di makakatabang sa satong mga hawak. Iyo man po yan mga tugang ang gustong sabihon kay ni. Kung gusto tang tunay na mahiling ang kaugmahan nin buhay na darakan Diyos, kung gusto niya itong mahiling ang tunay na regalo kay ining banal na panahon na ini, talikudan tan kinaban. Urog na ang kasalan. Iniimbitaran kita sa panahon na ini pagkumpisan
ang pakikipag-ulian sa mahal na Diyos. As in, siyempre, ang pagtalikod. Di man kita pwedeng mag-sorry pagkatapos uutron taman sa naan sa tong gibong sala. Ang tunay na pagtalikod, itong pagtalikod, as in pagbaya sa karaan. Pero mga tugang di natapos digdi an sa tuyang mga gawing marhay sa panahon kang Kwaresma. Malangani po ang pinaka-importante, kung pwede kong masabi ini, iyo po ang pagtabang sa kapwa. Ini ani katulong gawi na iniimbitaran sa suto kan simbahan. Kaya po garong ko di ako nasasala. Nasabi kan Santo Papa, ikang iya maayuno kang iya, day kang iya mainom nin coke, day mo nga gagamito ning cellphone mo para sa ano? Tanganing masabi nagpapakabanal ka, tanganing masabi na nag-aayuno asin nag-aabstinin siya ka. Kung man ini nagkaigwanin bunga sa karahayanin sa imong kapwa, bako makahulugan an sa imong ginigibong pagtalikod sa mga kapritsong ini. So iyo po ini mga tugang ang dapat na maging bunga kan sa tuyang pag-ayuno, kan pag-abstinensya, pagtalikod sa mga luho kan kinaban, tangani na madangog niya to an agrangay kan sa tungtugang na nasa katikapuhan. Iyo po ini ang sabi kong ang sabi ni sa tong Santo Papa Kasubago sa message niya, sa Lenten message na kaipuhan ang sa tuyang buhay sa panahon ay niurog ng gayo, panahonin pagmangno, bako pagtalikod sa pangangaiponin kapwa. Ang paghimati kan agrangay, bako itong pagpasipara kan si indang mga inaagrangay asin kadipisilan. Asin ang pag-unat niya to kan sa tungkamot. Day maninikay puhan kwarta pirmian itao ta. Kadakol po kitang pwedeng itao sa satuyang tugang na nangangaipo. Panahon sa sarong tawong nagahaga din pagsabot asin pakipag-ulian sa imo. Kapatawadan sa sarong tawong nagkasala asin nagahagad na makipagbalikan sa imo. Iyo po ang pagbisita sa mga nagihilang, sa mga nasa prisuhan. Totoo siguro po ngunyan bako pening madali dahil taigwa pa kita nasa pandemic pa kita, pero kadakol po mga oportunidad na pwede tang gibuhon. Di man kita kaipuan maging mayaman, tanganing makatabang sa kapwa. Mayaman po sa puso, mayaman sa karahayan, mayaman sa Diyos. Ini mapapangyari niya to kung inigabos yaon sa sato. Ang material na kayamanan nakakatabang mga tugang. Alagad bako lang ini ang pwede niya itong ihiras sa mga nangangaipong niya. Kaya mga tugang, lugod, ining sa tuyang panahonin Kwaresma maging magayagaya, makahulugan, asin nagbubunga sa buhay niya to gabos. Sa pagpamibi, sa pagtalikod sa mga kinaabanon, asin mga maraot na bagay, asin sa pagmangno niya to, pagtabang sa tugang nangangaipo. Lugod, maging makahulugan ining Kwaresma para sa sato. Mga hapot sa paghurup-hurup. Ang pagpangaji, pag-ayuno, abstinensya asin paglimos, iyo ini ang mga gawe kan Kwaresma. Iniimbitaran kita na matauan ang mga ini nin mas hararom na pagkasabot, tanganing ang pagpangaji, maging paghimate sa kabutan kan Diyos. Ang pag-abstinensya, maging pagtalikod sa maraot. Asin ang paglimos, maging pagbukas kan sa diri sa pagtabang sa kapwa. Paano niya to mas papabungahon ang mga gawi na ini ngunyan na Kwaresma?
PBN Broadcasting Network, DZGB, is one